Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak. Masih di Bukittinggi, Kampuang Jamidun. Kito ka malakukan parjalanan dari STM Negeri manuju ka Simpang Mandiangin. Mudah-mudahan video ko ado manfaatnyo untuak urang kampuang nan di rantau, buliah labiah taragak jo kampuang halaman, atau sabagai dokumentasi untuak kito di taun nan ka datang, taun nan ka tibo, di akhir bulan November taun 2021 ko. Alun nanti 5 taun yang akan datang, 10 taun yang akan datang, lai mode iko juo kampuang awak ko nak. Untuak itu, mari kito caliak video ko sampai sudah. Kok ado sanak yang ingin kampuangnyo divideokan, buliah tulis di kolom komentar. Panjang umua, sehat badan, kito cubo mamvideoan. Jan lupo lo subscribe, pencet tombol subscribe. Buliah, kalau lah di-upload video tu, sanak urang partamo nan mancaliak video tu. Nah, jadi jan ragu pencet tombol subscribe. Subscribe lo dari kini. Beko lupo lo, manyasa lo sanak. Tarimo kasih yang lah subscribe. Kini, mari kito nonton video ko sampai sudah. Senja tapian Danau Cinto. Santai main HP. Ya, tapian danau carito. Salah. Oh. Yo, santai be tapi. Manusia sifat khilaf lah nan mano, bagian nan sasek, yo mintak dibari maaf dek kito nan basamo. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah, kito basuo baliak di vlog nan katigo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.